härra Elvula, ärge piinake mind rohkem, ma tunnistan kõik ülesse. Hakkame siis pihta. Mis mul ümber oli, kui töölt tulin ja mind saatsid koju? Su mantli siil. Õigus. Aga mis langes tilga järel? Tilk. Kaunib linn on Eestis? Türi, Paide, Kärna. Kohe tuleb meelde, et jah, Tartu. Kaunim linn on Eestis Tartu. Nõnda, kes Tartusse jäid? Sinna jäid minu isa ja ema. Rohkem ei jäänud Tartusse kedagi. Vasta! Ai, kuhu tahke. Sinu õde ja vend jäid? Ärge tahke, olen rahulik kodanik. Jah, sinna jäid minu õde ja vend. Kas sa taati mäletad? Millist taati? Seda, kes oli jalul varavalges saati. Ah, teda või? Ei, muidugi mäletan. Ikka oli mõni töödal pooleli. Vanamees oli laisk, ei viinud ühki asja korralikult lõpule. Aga kes oli lapsest saati tööle sundinud mu taati siis, kui talust karja järele saadeti? Mõisnik, kolhoosi esimees. Ema, nälg. Oot, taevan arv, see on mul keele peal. Jah, tuleb meelde õigus. Elu sundis, elu. Millal ta sellest kõigest sulle rääkis? Siis kui voolis paju pille. Ja mis ta lõpetuseks lausus ikka nii? Ta ütles, et kuigi elu polnud kerge, leidus siiski küllalt õnne, aga sellest alles hiljem aru saad. Nõndaks. Mis asi olgu ühel seikleval priiuse rüütil alati mööl? Pistoda. Aga noh, tegelikult võiks ta hoopis seda põues kanda, sest nii on kindlamki veel. Ole vaid. Sinu käest ei küsita, kus priiuse rüütlid oma pistoda siit kandma peavad. Kas see relv on ka imelik talisman? Vasta, kas on imelik? On, härra Elvula, on. Isegi väga imelik. Aga tšaka taktika on veel imelikum. Tšaka taktika? Esimest korda kuulen. Ja mida tšaka taktika endast kujutab? On see mingi uus huvitav teooria või pigem nagu põnev praktika? Jah, on Mari leidnud Palle ja Malle leidnud Kalle läbi tšaka taktika. Hästi, ma kirjutan nimed üles. Nende Mallede ja Kalledega tegeleme hiljem. Aga nüüd jutusta, mida sa Barcelonas tegid? Käisin mahtla joomas. Mul on andmeid, et tutvustasid vana Toomast. No seda tegin ma kaugele Roomas. Kas sa Yokohamas käisid tulpe turult loomas? Ei, ikka panat loomas. Tulbid on pärit Amsterdamist. Olin veel noor, kui läksin ära rändama. Kõik oli mul veel ees ja tee nüüd kulunud ta. Tead mees, kes sa meie silmis oled? Rändurmees! Meie silmis lihtsalt oled ainult rändurmees. No miks? Sest sa oled mees, kes rändab mööda teed. Kõik aitab tänaseks. Aga selja sügamine ja koogel-moogel meeldivad mulle ka. Meile ei küsita, mis kellelegi meeldib, vaid tehakse mida tarvis. Näiteks mulle isiklikult meeldib puutumata loodus. Meeldib olla noor. Ja ma rahvaga mul meeldib olla koos. Selle asemel, et siin istuda ja kuulata muinaslugusid muusikas. Aga aitab lubast. Rändurmees jääb kuni tõkendi muutmiseni vahi alla. Toome sisse järgmise kahtlusaluse. Selleks on keegi rannakolhoosnik, keda kahtlustatakse paadi valmistamiseks ette nähtud linnuru kõrvaldamises ja selle asendamises kebakvaliteetse tammepuuga. Samuti vajab selgitamist, miks ta ei pannud pilliroogumastideks, ega punapõllekesi purjedeks, ehkki vastav korraldus oli kolhoosi juhtkonna poolt antud.